Nago masak tapaso. Guys, ondeh guys, lah masak tapaso buah nago awak guys eh. Ketek barunyo ha. Bantuak anak gadih ketek balaki ya. Umua 12 barunyo. Kini ko awak ambiak lah masak tapaso ko guys, karano nyo lah masak, bialah guys. Ha, guys ah. Ondeh guys, masak tapaso bana tapi sarupo juo guys ah. Ranun guys, masak tapaso guys, masak tapaso guys. Bantuak anak ketek balaki gaek. Ha, ko guys ah. Cubo dimakan ni masak tapaso ko, apo raso ko guys ah, dimakan lo baliak guys ah, cubo guys ah. Ondeh. Manih daripado masak bana. Rancak masak tapaso ko rasonyo, guys. Ciek lai ah. Ulang baliak, bismillahirrahmanirrahim. Ni, guys. Ni, guys, masak tapaso ko rancak mah, guys, mah. Papaso kecek tu masak mah, guys, ah. Tapi lamak dimasak sabana, eh. Ko nomor satu, masak tapaso. Nago masak tapaso.